Labisibu nyɛla wula? Eh, maa mi, eh, ti ni di diri fiila maa, n di yɛla yi kaman Tamale ni be shɛm maa di yɛla tu pam. Di zuɣu ka n di yɛli yɛn je ni n kpe yɛtɔɣa shɛŋa ni deep. Ka di nyɛla n daa mili ya Yɛtɔɣa, yeah. A nya eh, Adisa Shakira, o nyɛla m ma pira. Okay, a ma pira. Di pala sambani ni ma pira o. Okay. O ku nyɛla m ma pira. M ma ba kpɛm bia m-bala. Okay. A understand ya? So ma mi mini o daa ʒi tab gba ni lala n-nyɛ ti. Bɛn m ma ŋun ŋuna bɛ ni booni o Shakira ŋɔ, ŋun bi mi o lala, Adisa ŋɔ ka ŋun mi o. Okay. So binshɛŋa din daa niŋdi maa zaa m ma ŋun daa bi mi gba ni ŋuni m-bala gba. Okay. Amaa dee di niŋ ma lahiʒibisi pam ka doo yɛn laɣiri nira ka timdi lala nira maa ka o chani ti booni o pagɔrili tiri o. Okay. Because first day n yidana maa ni nyɛ ma acting maa shee o ni lahi yɛn nyɛ ma looya gbaɣinli second wife daamiliya dali ka o nyɛ ma o bi lahi nyɛ ma. Okay. Ka yɛli ma ni ti ni yiɣisi nimaani ni man kam ni o ʒila Miss Ike sani bɛ daa yi ʒiini ni. So ka n kana ti ʒi nimaani ashee la o bela ni ku kɔhiri m binyɛra maa shɛli polo ka tim m ma Paradisa na ni o kana ti boli ma. Okay. Ka o kana ti boli ma ka o niŋ introduction n wuhi So maybe niriba n daa yɛri lala maa. Okay. Amaa m ma Paradisa daa mi ni Miss Amɛ bi laɣiri o. Okay. Ka Miss Amɛ mi ni o bi laɣiri o, ka n gba mi ni o bi laɣiri o, amaa niriba n daa gbubi lala maa. Okay. Ma ya ŋɔ a mini so ni tumdi tuma ka ti di yɛn stop li yim. Niriba maŋmaŋa n yɛn bo yɛtɔɣa ti. N ti li. Bɛi ka mani ka o daa nya ka bi stopiri o. Okay. N tiɛha binyɛri shɛŋa n daa pun beni. N beni, okay. Amaa dee di nyɛla di ku chanimi mini m ma piri maa ti n ʒini kpe. Okay. A understand ya? Okay. So Tamale yɛla to pam. Tamale nima. Di to pam. Naawuni dolisi ti ni ku Ami, mali yɛtɔɣa ami, shɛli. ami, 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 ami. Okay, so a yɛtɔɣa maa n bɔri ni n pahi bela before ka ti tirisi tooni. Hali sambani nima ti yɛn yɛli out of 100 ni tooi yaa ni niriba 60% bɛ bi mi ŋun nyɛ Adisa Shakira. Yes. Kaman a ni yɛri ka yɛri Adisa shɛm, a yi bɔhi niriba pam yɛn zaŋ o ti Adisa Shakira so ŋun daa actor maa. Niriba pam bi mi Adisa Shakira maŋmaŋ o. But Adisa Shakira benimi ka che Shakira ŋun daa actor maa. Fati Shakira ŋun nyɛla n yidan tuzo paɣa. Okay. Bɛ Adisa Shakira ŋun o mini o ni daa tumda bɛ ma ma pira m-bala. Okay. So Tamale ni be shɛm man di je di yɛtɔɣa ni Ni kpɛbu. Because Di a ŋmana yɛn paai yɛri li, gbaya. ɛhɛn, Di di ti ti yɛn dabisiri nyɛla mi na. problem. Bɛ ma piri maa mi ŋun maŋmaŋ mi di yɛmaŋli. Okay. Ma yɛtɔɣa ni ku chani ginda. Yeah. Yɛlli maa lan ŋun mi di Mi di yɛlimaŋli. yɛlimaŋli. So ni ku mali yɛtɔɣa shɛli m-bala. M bo n-faanga dina nyaɣisim chaɣ ti kana ti.